Шъуимэфэ шӏу, шъузеплъырэ тӏокӏырэ плӏырэ Кера Today, Кфар-Камэ Рихьание и ТВ чанелэу Ютубым щыдгъэлажьэ ары. Сэ Айбек Нэпсэу шъукъесэгъэблагъэ. Мыщ кӏэдзагъ зы ӏоф программэ кӏэ горэ, Кфар-Камэ къуаджэ, Рихьание къуаджэ ти пщынаоу тиӏэхэмэ тӏэкӏу зыхэтхэр къызэдгъэшӏэнхэу. Ащ дыхэтэу непэрэмкӏэ тыкъызихьакӏэри тыкъызригъэблагъэрэ Тхьаухъэ Зудей, уимэфэ шӏу, Зудей. Уимэфэ шӏу. Кӏо орэ сэрэ тызэныбджэгъоу щыт пщынэ ӏофым хэмытэуи, ау зыхэтэ зыкъытэбгъашӏэмэ, къеплъырэми яфэшӏкӏэ тигопэт. Шъуимэфэ шӏу, сицӏэ Тхьаухъэ Зудей, Тхьаухъэмэ сащыщ. Пщынау щыкӏэгъэдзагъэу минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ щырэ илъэсым щыщ синыбжьэу сыублагъ. Пщынэр дэсыублагъ пщынэм хэукъуагъэкӏэ. Пщынэр сятэ Тхьэм игонахь егъэгъу къищэфыгъагъ тшынахьыжъы фэшӏкӏэ. А пщынэр сэ сынэсы хъутыгъэп, къысапэсыгъагъэп. Сэ сшӏыщтыгъэр Пщынэ пщынэм игъуамэ сикӏэсагъ, секӏонэ сикӏэсагъ. Щэмэдан зэтэсхэри сызэфамыу щытыгъ, ар ар тшӏыщтыгъэ. Ащ хэкӏи цӏынау сыриджэгугъ, сынэсыгъ, сыукӏэсыгъ, илъэс илъэсищым щищым кӏэгъэдзагъэу. Пщынэ о укъызфеорэр о Групп горэм ухэхьани, ансамбль горэм хэтэу укъыфеонэу бгъэпсыгъа, ау о урихэт къикӏын фэшӏа, ау джэгухэр чылэм щашӏымэ, сыд фэшӏ мыр къызфэбштагъэр? Ибэ ибэ джэгумэ афэшӏ. Тхъагъо уныбжьыкӏэу джэгум хэхьани, пшӏыкӏутф уиныбжьэу, удж пшӏыныр тхъагъо. Пшӏыкӏуиплӏ пшӏыкӏутф уиныбжьэр тхъагъо. Адыгэ удэкӏынэе тхъагъо группым уригъусэу, хэгъэгум урикӏынэе тхъагъо щыӏагъ афэдиги хэкужъым, Германие щыӏагъ. Пылъмэ тхъагъо, ӏоф тхъагъу. Мыщ пщынэу узеорэр зэтедзыгъэхэу зыгорэхэр щыӏэх. Адыгэ пщынэ щыӏ. Тэ типӏакӏэкӏэ макӏэ, хэкужъымкӏэ бэ тэшӏэ ар. Амэ адыгэ пщынэр мокӏэ къытэпэсыгъэп тэ. Ифэбагъэрэ ичъыӏагъэрэ къытэкӏурэп. Адыгэ пщынэр зэхэкӏы, зэхахьэ, имакъэ рэкощы. Пщынэр зэрэшӏыгъэр ары. Пщынэр зэрэшӏыгъэр рэкощы. Тэ янахьыбэу пщынэу тызрикӏуагъэр Вольтмастер Паулус Пурани, непэ сӏыгъэр итальяно Бугари Армандо ыцӏэ, пщынэ дэгъумэ ащыщ. Рэкощырэп имахъэ, фабэ фэшӏги, чъыӏэ фэшӏги. Джары пщынэм пщынэ дэгъоу тӏыгъэхэр ары. Адыгэ ӏэпэсыритӏумэ танэсыгъэп дахьа, тэ къытэкӏухэрэп ахэр. Мюзик зитхыхэрэмэ, мэкъамэхэр зитхыхэрэмэ хэти хэшгъэ орэд горэ къыхахы. Зы мэкъамэ горэ къыхахы, джары еным янахьыбэр ыгу къэкӏыщтыр, джары янахьыбэр джары янахьэу зыфэкӏотэ. Афэдэ уиӏа? Сэ сиӏ хэхыгъэу хэкужъым пакӏэ къэкӏуи. Андырхъо Чеслав. Андырхъо Чеслав хэкужъым щыӏэу къытахьи къыӏогъагъ орэд. Сыукӏэсагъ а орэдэри. Ари шъозгъэлъэгъун сыкъеони идэхагъэ. Хэӏуагъэмэ ящыщэу щыт хэкужъымкӏэ. Дахэ иорэдхэр. Адыгэ пщынэр ежь къиӏо зыхъоу мэкъамэхэр тэшӏэх. Зыгорэхэр титхьакӏумэм къыредзэх, зэтыгъэзагъэх. Нэмыкӏырэ хымэхэри пщынэ еох, ар пщынэр тэ зыфэтхьыжьыни тэ тизакъоу тэ титӏонэу тшӏэрэп ащ фэдизэу фитыныгъэ тиӏэми. Шъхьакӏэрэм хымэмэ яемрэ тэ тиемрэ лъэу зэфэмыдэр, тащтэу зэтекӏощыкӏых, тэ тыздакӏохэрэ мыхэр. Апэ дэдэу орэдым къыщыкӏэдгъэдзэни тыкъэгущыӏэт. Пщынэм тыкъэмысыгъэу орэд щыӏ, тхыгъэу нотэги. Тэ ти нотэхэр зэракӏохэрэ къытэгъэзэжьын щыӏэп тиорэды. Тӏу къэсэ ящэнэрэм къытырегъэзэжьы тӏунэм. Къытегъэзэжьы зэпыт, зэпыщын щыӏэп, къэублэн щыӏэп, къэуцужьын щыӏэп. Ар сэ зэрэгулъыстэрэмкӏэ, игнэсэ сӏыгъыгъэмкӏэ. Непэ кӏэхэр къежьагъэх, тыкъытэгущыӏэтмэ хэкужъым пакӏэкӏэ тӏыкӏунауэ зэпыращы иублагъ, еманэу къэублапӏэрэ орэдым икӏокӏырэ къэухыжьырэ зэпыращыхэу. Тэ тимыстыхэр къытегъэзэжь зэпыт азнотэм тӏу къэсэ. О уимэкъамэ утхыжьынэу зыхъурэм, ар шъыд къин къырегъэхъуа, уфегъэзыгъэу укъигъэуцунэу щыта, ау ублэкӏи утхэги зыхэмылъэу щыта, о узфаер? Ублэкӏышъутэп. Укъегъэуцу. Укъегъэуцу. Сэ сызэшӏошӏыгъэмкӏэ типӏэкӏэ зыгорэ хъутэп. Хэкужъымкӏэ зэрахъокӏышъу купэр тикъабыл. Могэ зыгорэ зэтхъокӏы хъутэп. Тэ тагъэпхыгъ. Сэ къэсыщти, сызфаер зэхэсшӏыхьан сӏорэ могэ тахэгъэзэкӏухьэ арапырэ джуртырэ. Зышӏуи агъэтэкӏыт. Зыгохэр къыхьатых тиадыгагъэ щымыщэу, иноты хъун, иӏапэ хъун, арапымэ плӏанэхэр хагъахьэ ӏапэм. Плӏанэ хэбгъахьэмэ арап шъыпкъэу ошӏы. Ти орэдхэр аухъотых. Тэ хэкужъым пакӏэ къэткӏэрэ купэр къабзэу тинаӏэ тэдгъэтын фаеу къыттэлъытэ могэ. Джахэм ятхыгъэм ублэкӏы хъутэп. Зыгорэ бгъэхъущтмэ, могэ зы бас зыгор нахь дах, могэ дахэ зы ӏапэ горэм сытэгукӏэмэ нахь дэхэт, пщынэ тӏэкӏу нахь зэхэсчымэ нахь дэхэт. Ахэр сэ сиӏэитых, сэ сызыфаер сшӏэт. А шъхьакӏэрэм укъэуцуни о орэд мыр сшӏыт пӏонэу щытэп. Лъым хэтэу хабзэм щыщыхэр къызэрэбгъэнэтхэр сабыйхэмэ къащкӏыредзэ. Сабыйхэр зытӏорэм кӏэлэегъэджапӏэм тыкъакӏо. План горэ ти къуаджэм щедгъэзэни, пщынэри тӏэкӏу къахэдгъэхьан мэкъамэ яӏэнэу мыстэу зытӏорэм сабыймэ ашъхьэ тефэта. Сыуплъэкӏугъэу щыт ари. Ащ фэдэм. Афэдэм сыпыхьани езгъэджэнхэу, сапэлъынэу, пщынао зы дэсымэ тӏу дэрэс, тӏу дэсымэ плӏы дэрэс. Ящтыкӏэ сикӏасэу сыфежьагъэу къикӏыгъэп, къысфэдэхъугъэп. Езэщых псыкӏэу, езэщыгъэх. Ахъщэ ӏофи тхэтэп, зыгуи хэтэп, джащ езэщхэу иублагъ. Щыкӏагъи езгъэджэтхэу зыщырагъаджэхэрэм фаехэп. Къины ущышӏоу щыӏэныгъэ ищыкӏагъ. Ор сытӏыси непэ зэзгъэшӏэт пӏуагэракӏорэп, ущ ехьи илъэс заулэ тэрэзэу чӏэт укӏэсэн фай укъытэхьанэу зыхъурэм. Уикӏасэу пшӏэщтэп зыгори. Кӏо, непэ фэдэм бу къэтэджагъ дэгъухэ, профессионалхэу, дэгъу шъыпкъэхэ, такъынэужьы. Джахэр дэгъух. Унагъо зиӏэм къехъуалӏэ. Зыгэ унагъом фэшӏкӏэ зыгорэ къыкӏэкӏыгъ, зыгорэ ышӏэнэу фай. Ау ащ дыхэт ошъошӏоу нысэ къащэ горэ ныкӏыхьат горэ къыкӏэкӏи, егъэзыгъэ ӏофи Зуди къеблагъэ, типщынао сымэджагъ е къикӏыгъэп. Укъеуцо къыхэпхын фаеу пщынэра моги ӏофэу стэлъэра? Гумрэ шъхьэмрэ игтащтэу къызэбгъэзэгъытых. Афэдэ къысшӏошӏыгъ шъыпкъэм фаемэ, кӏо сыкъыщэгъагъэп, сыныбжьыкӏагъ. Зы чэщ горэм пчъэм къытауи лӏы горэ тикъуаджэ щыщэу пщынау яӏэу сэӏуагъ, ыӏуагъ илъэситф, пшӏыкӏутф синыбжьыгъэ, пшӏыкӏуих нахьыбэп. Пщынао, пщынау яӏуагъ къакӏуи къытфеплъ. Угу щыӏ, зэхэгъэнагъ угэр, сыхьатэ им блэкӏыгъи. Чъыӏэгъагъ. Сызазэу сыкӏуагъ, тӏалабэу къысфашӏыгъэр чӏафагъ. Сыхэт ущ сыкӏони нысащэ къызфишӏытэр яапэрэ нысащуги. Сӏуи сыкӏуагъ. Сыкӏуи сызеплъым пщынаор шӏурэп шӏыгъагъ. Изэкъуагъи инэмэ къаӏуатэу тэщтэу макӏо къысӏых пщынэр. А уахътэм непэ тиӏагъ, непэ тиӏэ электроникэ тиӏагъэп, а уахътэм къинагъ. Зэблэсхъуи зы сыхьатныкъо сыкъеуи зезгъэпсэфи, мыстагъэ джащтэу цӏыкӏу-цӏыкӏу цӏыфми ташӏа, тыхэхьагъ, амэ тхъэжьи къызэзнэкӏыгъ сиунагъо, сыкӏуагъи къэзгъэрэзагъи. Еоныр, зэпигъэфэныр джар тӏэкӏу тигъэунэу, тигъэгупшысыкӏынэу зыгорэ ным тхыдэ горэ дэлъэу щыт. Оргьи афэдэу сенэгуе зы къин горэ къохъулӏагъэу уигъашӏэм. Къинэу къысэхъулӏагъэр сиеогъум, сиублэгъум ущ шъхьангъупчъэм уиплъымэ сятэ къэкӏожьа къэмыкӏожьа сеплъыщтыгъ. Ущ пщынэм сырыджэгу зыхъурэм, сятэ къэкӏожьы зыхъурэм пщынэ зэтэспӏэщтыгъ. Зыгорэ къысиӏотыгъэу арэп, амэ Хьатыр епхыным хьатыр хьатырым фэшӏ. Амэ дунаими ехыжьыгъ мэзитӏу нэужы. Илъэгъужьыгъэпги, ӏукӏэжьыгъэпги. Джа закъуа къинэу къысэкӏуалӏэрэ илъэгъугъами тхъэр тхъэжьтыгъ, еӏугъами тхъэжьтыгъ. Джащ фэшӏкӏэ зы мэкъамэ горэ утэтау укъызеорэм джар уятэ угу къигъэкӏыжьэу, укъызеорэм гуфэпсы горэ факӏоу. Афэди щыӏ, афэдэ бэу щыӏ. Ара, фаемэ джахэм ащыщ горэм укъытфеомэ, шъабэу тигопэт. Непэ пщынэм уеорэкӏэ урипсэолъэныр къины дэд, ау хэкужъэрыхъу нэмыкӏырэ чӏыпӏэхэмкӏи ансамблышхо иӏэу, ахъчэхэр яӏэхэу, программэхэр ашӏхэу, концертхэр зигъэлъагъорэмэ, тӏэкӏу пщынау ари ныбжьыкӏэ да удэкӏот. Шъхьакӏэ непэ унагъо уиӏэу зыхъурэм нэмыкӏырэ ӏоф уиӏэтэр. Ащ хэмытэу о непэ-непэрэм шӏушӏэгъэ ӏофэу мы къуаджэу тызхэсым лъэу хэплъэжьыхьэрэр. Япэ дэдэу мюзикым урищыӏэныр къины. Ащ хьакӏэрэм еным сиӏагъ чӏыпӏэ садэлэжьэшъунэу джуртмэ янахьфэу израилистхэмэ. Ахъчэ къысатэу, ахъчэ дэгъуи. Амэ зэспэсыжьыгъэп. Джурты сыкъыфеонэу къысэпэсыхэп, сапэсыгъэп. Бэрэ къысфашӏыгъ джа тӏэлэбэ сакъыдеонэу. Сэ сыадыг, адыгэ еоныр сикӏас, джа сызырищыӏэтэзэ. Могэ ахъчэ хэтэп ащтэу, музеоным тэкӏо загъорэм, тадэӏэпыӏэ. Адыгэ музей къалэм ӏэпыӏэгъу тӏэкӏу къафеупщын ара? Джары щыӏэ. Могэ къины непэ непэрэ дунаим уиӏоф къызэбнэкӏыни пщынэм сырищыӏэн пӏорэкӏэ ущырищыӏэщтэп. Зы шӏу тхьагъэпсэу къэсӏуат. Лъэшэу дахэу тыпхьакӏагъ си узхэтри къэтшӏэгъэ нахь дэгъоу кӏод зэныбджэгъуми къытэплъырэми тӏэкӏу къашӏагъ. Мощтэу пщынэошхо еохэрэми бэрэ къаӏоуи зэхэсхыгъ. Абидэт ицӏэ ипэ итэу ракӏо, цӏэрыӏо. Фаемэ Абидэт имэкъамэмэ ащыщ горэм укъэтфеу типрограммэ къыфэтшӏыжьмэ сигопэт. О, лъэшэу опсэу, дахэу къытзэпэшӏобгъэкӏыгъ мыр псэури. Ары тихьакӏэ лӏапэхэмкӏэ типрограммэр непэрэр къетэгъэсэжьы, непэрэмкӏэ Зулди тхьаухъэ тырихьакӏагъ, ари зэрэпщынэуагъэри, итхыди къэтфиӏуати къызхэтэ къызэдгъэшӏагъ. Шъукъытэплъэу къижъугъэхъумэ тапэги дихи пщынаохэр, адрэхэри къидгъэуцутых. Фейсбукымкӏи шъукъэтлъыхъумэ тыкъэжъугъотыт. 43 Кератудей шъуихьанми, тигруппы шъукъыхахьэми, адрэ видеохэми шъуаплъыт. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, тхьашъуегъэпсэу, гъогу маф.